Abüdongba ihrü azarütinü, nü khyang anengse mülajüre. Ihrü azarü khyang nünü müichokyo, ihrü azarütinü te künyangre. Ihrünü lede yochongi nü anüwala ihrü. Nührü atümung te anyanya tsü shubishire, chanyang hiba nyangnyang sü, mübünya school cum changka ko Girls Sunday School te hiba thapchila, zinungba, aza azi, ashuko amünyi lanü tui zero konda liro, nührü apüm khyang Christian Education Ministry ninglanü, künyangsinü khechore arorüti Tsingrangba-nü müwajüng. Chanyang ihsa te kyo nungba thapchi ita khimchire. Christian Education Ministry, mübünya school cum changka ko Girls Sunday School te thapchi. Metro, 7 November 2021. Bekhyah 10 AM. Nü tingki, talümkho, tatra, Tsingrangba chah yuzeng, Ibrirü 11 arüh 6. Khüdu, pümchi Mrs. Sezala Board Chairperson, anyüh atiki tamkhinanang Mrs. Lipila, asang action ki thsanung azarüti in charge Lamcham and Taking. Müjü akünyang yu Mr. Abise Board Member. Münga action zi Bible khinung azarüti in charge Selila. Thüro amübü anengse jünung Mrs. Zazila. Thünye azarünü yuchonung senior class khüdu Zacheli anyüh Yuzila. Ki abi nengse ki thsanung Christian Education Department in charge Tsachola. Taku yuchonung Mrs. Chungbila Christian Education Supervisor. Chanyang ihsa te kyo nungba thapchi hiri lile. Ihsanü ihsa münguba bekhyah dikehnü, khi khüdu ko Abüdongba nengsenung. Kishiki anyüh, rung ako yangthsaba, Come Thou Almighty King, kuka ihsa müchang yamüsunü anengsere. Dangkhidangnangre. Amüsa, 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 anyichehba wa Tsingrang, nü khyang du ihrünü anengse jüre. Hiba amüsa nyümong rangchehla, nü chah yutsirüti nünü khümchonü tsaying tekhingnü, kutsang nü hita shi noronü, yoba jüde. Ihrünü mütsa nü khyang anengse ko adi jangla jüre la hi. Hiba bekhyah la nü chah yutsirüti khütoi nü mübünungba hiba kokhüm la züro lirnü. Nünü nyübü müipi khyüchong ko nünü nyübü müipi khyang müwajüng. Alaa tsü chinge, limih apüm la, nü chah yutsirüti limih mütüm chaka papa dila. Hiba azarü tüpcha rangcheh konü yade, nünü limih azarüti apüm khyang züro müwajüng. Ade hila hiba bekhyah la, ihrü program nohlüm papa di khyonungba. Adikehlanü achangkachi, atsauba la ko atsa atsanü ayiya la khyonungba. Ihrünü nü anü amüsa la ba tsadare he. Abüdongba ihrü azarütinü, nü chah anengse mülajüre. Ihrü Khüdiba, ba, tsatsa tsanungcho nengdang, ihsa tribong, tsü Tsingrangba yang anengse ko atsichi amüla jüre. Jingcho, mübümya school kachangka ko World Sunday School thapche kanchi batangta, Pastor Reverend Trinong Napa, dikehrü dikehlarüti, limih langnürüti, yutsirüti, ihsa khütoi zoro nüliro, nührü apüm khyang jingre amüla chonü, hila Christian education nengla, akünyang yu khüdu chonungba, nührü bete künyangsenü yare. Akhudiba hila Christian Education Department nü künyangba tsü ihsa church board ti te künyangba. Hiba chenye thapche tsatsa tsü chicho chulüm Christian board nü künyangchoba hütsü tsü chomüchire. Mütozah Christian Department gari la salini, kuthsi lang salini, chungchade, board tinü, hütsüta, müretaba, müzongtaba, lüpchola, protacho nengdang, hütsüta künyangchoba, Christian Education Department nengla, chomüchire. Hiba, tu banungsa, kuthsi lang nengdang, pamaling sade, khüta mongbo meeting khyücho, hütsütade, teacher ti, board member ti, hütsüla lakelinü, ihsa langnürü ex member, langnürü tsiza chongnüsü, kuthsi lüpchola totanü, hiba Christian Gospel Tour sü apüm socho nengdang, künyangchoba, chomüchire. Ihrünü ade nyümong sü, Galatiarü 5 arüh 22 ko 23. Ta anüsi tsü amüi akünyang yangthsa arangcho kangli atsa, atsaba, longangcheba, alongam ko aparü jangjang laseba, irisha ko apa yuzeng tu mühle. Galatiarü 5 arüh 22 ko 23. Hila khinü müyongesü kubelang khütoi amübübati hiro yomüchonü liro, Tsingrangba-nü müdhenü lile, hütsüeko hiri lümchehnü apüm lasih kingla dangkhidangnangnü lile, nü yuva shiro dangkhidangnangre. Athangbi ihrü khyang müwajüko akang liba Tsingrang, nü khyang anengse adichi arangcheh jüre, akang hinü yo, ihrü sachichiba hi apümnü tase la ihrü akang lisohre, nyümong mükhu ihrü khyang, nü yo amüwanung papati adrongnü ihrü khyang müwajüre, I nengdang nü nengsere, amüwanung akang hi tsati khing yo püjüchoti müchangnü, nü chah yutsirüti ko yutsilarüti akang kukhidi la, nü Tsingrangba-nü müwajücho, thüre yola khüdu, akyangba la Abüdongba atsalanü akyangba ngucho nengdang, mahkhang la Abüdongba Tsingrangba gari lang papati nünü müwajücho nengdang, adesü Tsingrangba anengse akohba lang papati nengdang, tsuzarü romisi ngucho nengdang, lümcho nü tingke papati hiba, Abüdongba nü khyang anengse chonü ko, adesü aronung nengdang, amüwanung. Kang changka ko World Sunday School te thapche la pa nokta Reverend Pastor pa nü pa yutsirüti apüm te jingchire. Ko Tsingrangba nengsenü ihrü hiba Sunday School pejinü tsirüti nenglanü künyangcho yu khüdu yamünyare. Kang azacha hiba school Sunday School la nyichoro te chonü müicho ko authority nü müsicho ko müinü atsauba lanü rathanü hakam tsing rocho ko ihrü anyichi atsa amüla müko akang hi ayung lümpinü linung. Adrongbi ihrünü mükhinüba nguchiti ko sainti ihrünü cho nguchi ko bichiba linung. Ta hiri apüm chünye ihrü hiba achoba anyichoba pap lanü thamtside ihrü khyang amüinü mülak bichonü. Hikosü, hiba Sangtam Baptist Lithro Dimapur Sunday School tsü atsauba atsa bekhumanung ihrü dangkhidangnang thsare. Sunday School Authority apüm te thali nü künyangre. Nührü amüi arangcho ko amüdhe khu ihrü azarüti chünye akang bekhumanung anyichoba amülala shinü tsutsire. Tsingrangba-nü apüm müwajüng. Sangtamrü azarüti apüm Abüdongba-nü müwasangchong. Amen. Masu. Apüm anyanya tsü, ako Akhudiba Tsingrangba khyang anengse jüre, ihsa sanyarüti nü nüba yudsirüti khütoi, amübükuh la tsuro liro, nührü apüm ha jüring jüre. Ih azade atsa mütsa tumü müdhe licho, ta ih khode Sunday school la attend thsanung dikehcho, ih akang la ajingcho adrong ngucho. Tsingrangba müdhenung ko yucho nyicho la khüta amüwa nguro hiri amii nyichocho. Turü trünyi trünung, dikehnung ko müinung nyichocho. Palu nyitsarü khüdunü khüdu te müdheta shongrü kangcho. Achungcharü müinung ko tronung nyichocho. Sangtam yunü khinung ko tranung nyichoba hi ajingcho amüla lile. Alatsa, Vacation Bible School licho ko activities ko Bible yukhiti alang adrong nyichoko. Ihnü inyirüti te yu hi yonyire, Sunday school attend thsachola ajingcho amüla lile. Hütsüeko mütsireba lede rozinung mükam. Teachers nü nührü te nohlüm khyonung yode khodesü excuses tsakala. Tange opportunity khüdu kyo yucho nyi par khyokang, nyümong khüdunü aningkong nyitsarü khanung. Turüti te yu khüdu kihchinyere, ihrü tsuzarüti apüm yucho nyirü mütsanung, chingila nühnü yode münyinung kohle, tange sumüzaba ihrü te lide tsingyong ko mütuza tangkitanung jang. Nyümong khüdu nü yu langchi mülichinung kohnung. Achangkala inyirüti khyang Bible hi dedicate thsajüre. Joshua 1 arüh 8. Lede yuzeng wakha tsü nührü mübüde khing, nyangnyang romong müku hütsü khing ko hütsüla trah licho apüm biching. Hütsü khyang nü müwanung ko akoh linung. This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate it day and night, that you may observe to do according all that is written in it. For then you will make your way prosperous, and then you will have good success. Tsingrangba-nü nührü apüm müwajüng. Amen. Apüm te Christian Education Department khunü mütozah Khrista la amüi salam chomüchire. Chenge hi, thali thalinü yo yore, o yo nüro chore sa, chenge hi yujeba la graduation, azarüti kang, azarüti choi lanü dikehba Sunday school, abi senior class tashi chi nüro choba, chenge hi azarü family khütang anengse jüta, azarü family khütang appreciate thsatanü graduation thaba nyümong-e, ta ihsa apümnü müdhe bekhyah nü khi thsako, akohbi azarü senior class rü anyünü mülida arüh akünyang choba, ko arüh Sunday school la zicho ajingcho dinü changbako, khütang longminü, lümre azarüti nührü apüm, nührü te. Child lanü, ih hila roba, child la, ihnü ngunü, ihnü nü müsuchoba, child lanü, zichoba ihnü biza, wa de la arüh BY lang sirübai. Arüh khütang yocho nyinü, child lanü dikehnü, beginner primary Sunday school class course, aching kyonü, arüh. Second dinü la de la za, arüh youth la, hita tsinü, youth la mungnü tsinung-e, azarüti alasa, senior class ko, graduation la zinungba azarüti khütoi chenge, müke chenge, liro nührü apüm te, teachers tinü ko Christian Education Department tinü, künyangre nü he, choba yu khüdu chomüchire, yoba roh-i sü kang müya, kang asang, child lanü dikehnü, play group lanü dikehnü nü, Sunday school, kang mükhu ronü, nohlüm papa di kyonü, nü lümchingnü, nü yuva mii mülinü, nü azirü yo yuva zaronü, azirü saying zaronü, ko child la ih kyo roko Bible shikacho area apüm nyichonü, chenge nünü Sangtam yu hitoi cho, nohlüm khyaba hi, tirale, Tsingrangba nengsere. Turüti adrongnü khütang trodanü azarüti te, teacher linge turütinü mütrodare nangla khümütio, azarüti hita shimüroko sü thsanung kohle tange, teacher nü lango khürü mükap thingde, amülung lithronü, yutsirütinü ko turütinü ala thsa nohlüm kyo trodachonü, ihsa tsurüti hita shichikonung nü, ko hütsü nengdang, künyangre, turüti te sü künyangre, ko yutsirü kukhi apümti te künyangre, ihsa tsurütinü, hita arüh künyangcho mii changdachehnung thsa, arüh nyichocho mii changdachehnung thsa, hita shi Tsingrangbanü ihsa lithro la nguchi nguchide, künyangre nü heba, azarü Sunday school lanü rochoba, ade youth praise and worship team la, müli mülidanü khütang rorübai, office bearers la rorübai, akünyangnung apüm tsü Sunday school la zehba azarü te Sunday school teacher mii zehle, Abüdongba rü yanglih anyübi müro dashi hiroh-i sü ihsa, nü müsudanü tsinung-e ko azarü hirinü lithro dikehnü tsinung, lithro tsü athingke tsü azarü hiri lile, ihsa apüm thali yorüdaba, azarüti nengdang, nü shiki pehnung, nyükhe pehnung, lümlong pehnung, kuthsi pehnung, konü ihsa tsuzarü, Tsingrangba-nü khengyaba la, nü müsunung nü ko, hütsü khüdu akünyangchoba, Tsingrangba yu yang müroh-i de hütsü chomüchire. Chenge hi, Youth Pla office khunü, mühichoba, nü thingke chah chakenü ihsanü Tsingrangba yu khüdu nyichonung, ko hütsü ihsa thapche la zehchoroh-i chenge yo nü thingke talümha, tatra Tsingrangba chah yutsing, Ibrirü 11 arüh 6, dangkhidangnangre. Ninglang liba Uwa Tsingrang, ihrü lasihking, ihrü lümlong, ihrü yorüdare, ihrü amnü yorüdare ko ihrünü nü yu yang hi mülare, yutsi nengdang, yutsi la müla linung nengdang, yutsi la la nyicheh thase zeh linung nengdang. Ko yutsi hi to ko ihrünü Tsingrangba nü yu la tranü lichoba hiri khürü ihrünü nyichonung mükapde. Abüdongba, anyichehsohrü nü lile, nü yo anü müsanü nguchi nguchijang, amnü lasihking khangdrujang, amnü nangkhi khangdrujang. Abüdongba nü yu ihrünü nyichoba, amüwanung thsanung adidinü dikehba, nü yu yang hi mülare, ihrü kang bekhyah apümnü khehla piyojüre. Nünü ihrü trong langnüjang, müwajangba dangkhidangnangre Uwa, nü lümchoroh-i du thsa. Amen. Ibrirü 11 arüh 6. Ibrirü 11 arüh 6 ihsa apüm nengla ta khire. Sünü yutsi müzehba Tsingrangba künyangsohnung mükoh. Tunüo sünü Tsingrangba yanglang roro, abinü Tsingrangba lile ko abi yangchirü jiyüreba yutsibai. Chengyang ihsanü, talümha, tatra, Tsingrangba chah du yutsing nü, daba yo, yu chah bekhyah khikya kyonü ihsa müjangnü Tsingrangba yu nyichonung. Yutsi, yutsi, yuje yutsi, true faith ta yonung, yuje yutsi. Yutsi lile, yutsi lile hütsüba mah, tangi yujeba yo yutsi, ta yonung nü, yujeba yutsi. Hitsü ihsanü yutsi ko yode, hitsü Tsingrangba, au Tsingrang chah ihsanü yutsichobai. Ihnü ihrü kukhirü ini chah, ila siking i lümlong apüm ninü abi chah trust thsare, abi chah yutsire, tunüo abi, i trorü, i threlarü, ko ije tsü ama atsingse, bekhyah atsa amütsa apüm la ije tsü aro lire. Ila siking apüm ne ihnü ihrü kukhirü chah, ini chah ihnü yutsire, lunglangre. Limih la liba nyitsarütinü hi kyo, limih la ihsanü, threlarü khüdunü khüdu chah yutsidanü lunglangda cho kyo. Shangrü khung shangrü, jünirü amung ko ani. Ata au khüdu lanü rocho sibling, jünirüti chah khüdunü khüdu chah lunglangnü yutsicho. Khodesü abinü la ih müpehjünung. Ininü, imungnü la, ininü la, ih khodesü müpehjünung ko ihsanü yutsicho, lungdicho. Khüdunü khüdu chah ngakehdacho kyonü. Limih la liba, Tsingrangba-nü thriba, nyitsarü, ihsa, nyitsarü apümnü, Tsingrangba chah tsü, hütsüta yutsinung. Tsingrangba-nü ih müpehjünung e, ih chongcha yale ho, tangi abinü ih müpehjünung e. Ih changchi yale ho, tangi Tsingrangba-nü ih müpehjünung e. Ih trorü tsü Tsingrangba due, ih müwajürü tsü Tsingrangba due, ih khyang akünyangjürü tsü Tsingrangba due, Tsingrangba chah yutsiba, yuchinü yutsinung, abinü mah ta lasihking apümnü ko, yuchinü yutsinung. Ko Tsingrangba chah yutside, Tsingrangba-nü nyingchoba, azengtacho la khezehro, Tsingrangba yo promises adrong zehle. Ihnü müwajünung, ihnü jünung, ihnü nü hakhümnung, nyümong mükhu ihnü yola tsehnung, ihnü nü müpehjünung, nü mütsu müyong müpehjünung, nü khyang thangchijünung ko promise, Tsingrangba-nü nyingchoba hiba azengtacho la khütoi zehro, hiba chah yutsinung. Tsingrangba chah yutside. Hiba Tsingrangba-nü müwajüba hi ngunung e konü. Tsingrangba-nü chiya jünung e, ih khyang jünung e. Ih khyang müwajünung e ko liba tsü, ih yo yutsi konü, ihnü yutsicho konü hi apüm ngunung e. Taba tsü sure thsanü yutsinung. Athamurü ha? Mülu, like half boil hita mah, tangi nyinü full. Fully Tsingrangba chah ihsanü yutsinung ko. Ihsa yo alongdi yutsi tsü Tsingrangba chah yobanung. Ibrirü Hebrew chapter 11 verse 1 lanü khode thingrünü la. Nyitsarünü langanyü la yutsire nü. Nyitsarü yo yutsi, faith. Men have faith in two kind of things. Khüdu tsü things we hope, that is the things we hope for future, future things, and things that we do not see. Anyü nü. Anyü nyitsarü akang la, nyitsarünü yutside, langanyü lile ko, akhudiba tsü, bekhulang nengdang ihsanü yutsiba. Aya, ih chingtsap kutsap linung e, ih müwajünung e, bekhulang hita thsanung e, hita linung e ko, future, ihsa bekhulang tu liro, kunda khüdu liba tu liro, anyü liba tu liro, ihsa yo future nengdang, ihsanü yutsiba. Aya, ih akang la hita ronung e, hita rone, Tsingrangba-nü müwajünung, ih tanung, hita nung ko, ihsanü lungdinü yutsiba khüdu. Ta anyüba tsüla ihsanü münguba, münguba khüdu chah, ihsanü müngu, ko hütsü chah yutsiba, ko hütsü tuo khangla tsü Tsingrangba-i. Tsingrangba chah ihsanü yutsiba, ta dang müngu, dang ihsanü, ai, Tsingrangba tsü lile, abinü ih thricho e, ko abinü ih müwajünung e, ta konü yutsiba. Hiba nengdang, ihsanü nyichehnungba, müküpnung. Lango khürü, lango khürü, tuturü thsanung ko le, ta lango khürü, ihsanü nguko, ihsanü tsenü nguko, korü thsanung ko le, kuthsi thsanung ko le, akünyang thsanung ko le, o lango khüdu ihsanü nguko, ko ihsanü, ai, hila yuje lile, aya, korü hi li mah do, aya, yuje lile. Mahkhang la, o, nyübong li mah do, ho, nyübong tsü Tsingrangba-nü külüpcho, o, ning kehle mah do, o, ning tsü Tsingrangba-nü külüpcho. Singdong lidong hi Tsingrangba-nü thricho. Aya, ija de tsuba hi mii Tsingrangba-nü jücho, ija nünü nguba. Tsunung yongnung, alang thüre, Tsingrangba-nü thriba, Tsingrangba-rü kheh-i, hiri apüm tsü ihsanü ngurübai. Ko khode hiri chah ngurünü, o, yuje, hi lile, hi tsü nünü ngubaba tsü yorübai ko. Bekhulang nengdang ko ihsanü nünü nguba chah yutsibai ko yode tsü. Tsingrangba-nü külüpcho hiri apüm thingkehba, o, hila Tsingrangba-nü jücho, abinü müwajücho, abinü külüpcho, abinü thrichoba. Ihsa nünü tu nguro hütsü chah ihsanü, ho, yuje lile, shitae ko yutsiba. Ta akhobe yukheh yocho, münguko ko yode. Ih changnangnü lile. Aya, Tsingrangba, hiba bekhyah ih thsale, ih chongchale ta, hi kyangjünungba tsü nü lile ko. Tsingrangba-rü anü müsanü, lasih king la chotachoba, afü la, papa khüdu rosohchoba, kyangjüchoba, tachijüchoba. Hütsüba, nünü münguba Tsingrangnü, hita nguchinung e ko ihsanü, yutsichoba, longdichoba. Hütsü nengdang yorübai ko ihsa te. Ko khode ihnü yutsi nengdang, hita du, Ihsanü, nünüsü lango yo thingo, nünüsü lango yo thingo, ko changdare nang le, ihsa hila pümrü apüm, ihsa yutsingang, ihsa kyangchoba, ihsa kukhi yutsingang, ihsa kukhi la amünyi ibechoba, ihsa yutsingang, ihsa kukhi la amüwarochoba, testimony adrong lile. Khürü la khüdu mah abo khütang khüdu denü alami lile. Ihsa apüm, ihsa yutsingang, ihsanü atsa shechoba, testimony baba pümkhangba lile. Lile hila pümnü yale. Hütsü tsü yutsi-e. Iche yutsi mülacho ngang, iche yutsi ticho ngang, ichenü yutsicho ngang, yuchenü yutsichoba. Apenü mah ko, tangi yuchenü yutsichoba ngang, Tsingrangba-nü ihsa khyang müwajüchoba, ihsa akang la jüchoba, ihsa apümnü lile. Hütsünü chenge ihsanü tingela. Lümha talinü akang la. Tao thsanü talinü aya, ihnü chingo mah ba ja müjünang. Ihnü hi nengdang demand thsako Tsingrangba te tangi, lang khangdu ja mükhangdu jünang, mümüthikehnung tangi ihsa nyitsarü ihnü nüba adrongbi ihsa, khila yula mürüse de. Chingyang, ihsa kukhi la, tsuzarü akhiba nengdang, tsuzarü atsa atüzü khüdu yorübai. NBSE exam jünung nengdang, chingyang kunda khüdu, ihsa kukhi, ihsa tsudurü, ihsa family circle shibülungnü, tsuzarü nengmi dangchi, jachi, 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 khyapa amen, ba khanü, tsidi, aya, Tsingrangba-nü khürünü, Tsingrangba-nü müwasohnung mah dale. Kümüde a müwa mü müwanü. Aya, yutsi hütsüla aching müthsacho thsayang. Tsingrangba chah lungnangba, yutsiba tsü aching müthsacho thsai. Hütsüta thsarübai. Hütsüeko kümüde-o sü. Dangkhidangnang ko mah ba bisas nü mülirü roh-i, yumütsirü roh-i khyürü tsü. Mütikeh khangla, anyüba yu tsü la desü yu amütsa amüling khürü thsarübai. Ihrü kukhi la mümüwajücho mah. Ihrü la müchehjücho mah. Ihrünü la müchingcho mah. Hütsüeko, yanglilüm, ihsa apümnü ihnü nüba nyichehnung khüdu tsü, yutsi ko yode. Talüm hanü, tatrünü, jünung ko nü khyang jünung, nü müwajünung ko yode tsü, nünü ihnü lasih king apümnü yutsinungbai. Yutsi ko khülocho tsü, jünung-e, ta yanungbai, jünung-e. Ngunung-e, taba tsü yutsinungbai. Ta adrongbi ihsanü hütsü kyoba, yutsiba tsü, tsi khüdu mah. 99 dashi koroba khüdu müchisohrü tsü khürüm, ta lungkhang choro ihsa. Hütsüta lile yutsi tsü mii. Nü yo, nünü activities tu thsaro, nünü atsa nguchicho, apümnü, hinü ih müwakhangnung-e, hütsü tsü sü tangichi. Ta hila, Tsingrangba yula khode thingrünang, yutsi ko hütsüba yutsi de tsü, aro-i nü desü, iche yu, iche nguchi, sako thsanungbai. Yutsi ko, ta yutsiba la tsü desü, yutsicho chah tsü, saying kangli nguchiba, Tsingrangba rü nengdang nguchiba khütaro, Tsingrangba rü nengdang akang liba khütaro. Chingko ta chingba khanglang, chingba adesü akang liba tsü, ihsanü chingba roh-i tsü adesü, ihsa kang tsü tsünü, müsachehnü, tsünü, künyangnü, Tsingrangba khingi cho tsü, lirü müliro, hütsü tsü lile, hütsünü, yutsi ko ihsa nguchi, adesü nguchi hi tsürore ihnü thali yutsi la tsü. Yutsi tsü adila fully ihsanü müdhele, Tsingrangba chah yutsinung, longdinung müdhele, ta yutsi tuko adesü, kheh mah, shuchiba tsüla apa tsü khangla mütsarübai. Longdirübai, Tsingrangba chah yutsirübai, tangi khüdulang la, Tsingrangba yocho khenyeba la münguchi khangla, action ba tsü mümila khangla, hütsü tsü sü aching mah. Ta yutsi ko, longdi ko, hütsüba, hütsüla tsü, Tsingrangba khyang nguchi nguchisohnung. Johan 7 arüh 38 la, Johan 7 arüh 38 la, amüsa yunü yocho roh-i, sünü I chah yutsinang, alasih lanü, alasih king lanü, alasih lanü, akangnung kih yungnü ponung-e ko hita yonü lile. Nünü ihnü khode Tsingrangba chah tsü lasih king apüm lanü, yutsirünang la. Ko Tsingrangba-nü khengi choro ihsa yo action tsü sü akang lirünang la. Ihsa akang lasih king yunglang anü kih ponung-e ko yore. Kih ko yode ihsanü chenge limih la. Kih yungchonü hothramre, kyangre, kih yungba tsü ihsa khüdubinü akang linung nengdang. Kih müyung ko hose sürübai, kih mülibo akang khüta linung, anü kih, shutsa la mii sü kih hi tsü ihsa khüdubinü ihsa akang la, hi müzehba akang müliko. Anü la, Tsingrangba yunü chengyang yongyaba tsü, lasih king apümnü sünü Tsingrangba chah yutsirünang la, anü kih pochehnung-e ko yore. Lasih king anü yunglang khode anü kih, kihnü tsü pochehrünang la, anü yungnü tsü khode pochehrünang la, nünü ihnü arahkheh müchobenung. Anü yungnü tsü khode pochehrünang, nünü ihnü nümonü tsü mülibenung, arahkheh choba mülibenung, müru thsaba mülibenung. Parü nyüp müsaba, parü thrangiba mülibenung, parü müru thsa lümba, parü müko thingba mülibenung, tsireba mülibenung, dangkhidangnang mükhengyaba sü mülibenung, chang nü chang sünü nü müling, nünü sithsarü roh-i, mütherü roh-i, mahkhang müsithsarü roh-i, azikyorü lümba sü mülibenung, nünü ihnü ihsa chang chahnü tase müzeh, sumüzehba mülibenung, ta khode, Lasihking apümnü nünü Tsingrangba chah yutsirü nangla ihsa jangjang nü müdhenung, ihsa lasihking la amnü kinadong pohnung e ko hiba amnü kina pohba, ki pohba tsünü ihsa yungba nyingba ihsa tsacho tsü parü khyang changdanung e konü Johan hiba watra thrabongnü hita yonü lile. Ihsanü khode commentaries la hia tsünü khiwürnang, ihsa tsü khode ihsa acha hütsüba amnü kina pohrünang, ihsa yungba mii parü khyang chanung e. Nü ih lasihking la amnü kina müpohcheh dashi khüta parü khyang chanung. Ihsa la ki müliba parü te ki yungo, ki khyango ihrü kulanü khüta yonung. Hütsüeko ihsa yo yutsirü akang khüdu tsü khode yutsi la lirü nangla pipe pere bai pipe. Ki ihsa kulang roko, ihsa bucket chingba, ihsa yo drum tsü chingba du parü khyang kurümrü khyang mii ha, nührü sü khyang, nührü sü khyang ko chanung e rübai. Ko parü khyang chaba hütsü khunü parü mii ki tsü la yungnung mah do, ki tsü khyünung mah do, hütsüeko, hütsüba tsü lile ko yore. Hütsünü sünü yutsi la lirü nangla, yutsi la lirü lasihking la tsü amnü kinadong pohnung, ko amnü kinadong tsü pohchehba tsünü du ihsa tsü tsa lisohnung, künyang lisohnung, Tsingrangba jingte mütsi müsohnung, mücho müsohnung, hinü ihsa khyang rünung, hiri amnü kinadongnü ihsa nyümong mükhu künyang, Tsingrangba jingte atsa kangsohnung ko, hiba, khode ihsa tsü hütsüta, ihsa lasihking la tsürü, ihsa kukhi la tsüta pohchehnü, hütsüba du parü te, o, hütsü amütsa-i ta nguchinü. O, hütsüla, hütsü nguchikhang la ihsa koshanung e. Hila, dangkhidangnang khyang ihsa amüwa lile. Atsa nguchikhang ihsa amüwa lile, ihsanü parü te yochehnung e rere. Ihsa tsü hütsünü pipeline atsa khüdu lile, hütsüeko. Parü khyang ki chaba, parü khyang yungyanü hosenü lirü khyang ki chingba, hose kubi dera chide, parü kula ki shing khüdu ching yungba, lungyapre ko, patsa khüdu lungyapre. Hütsüba, lungyapsohba, hütsüba ki charü tsü, ihsa kukhi thsanung, ihsa kang thsanung, ko hütsü thsanungba nengdang, yutsi la, lasihking apümnü, Tsingrangba te ihsanü, tase zi yutsi la, khümkhümnü yutsi tsü yuje yutsi la linungba tsatale. Khütoi Tsingrangba abelang roro, hütsütoi ihsa amüwanung thsare. Ko yutsi la tase zi liba tsü apenü yutsi la lire choba hi mah ta. Yutsi la tase zi, tase zinü mala, rezinü liba tsü tsü Tsingrangbarü yu nyicho. Tsingrangbarü yu nyicho. Romrü thüre, arüh thüre thünye la Tsingrangba yunü yoba tsü hütsüba yutsi tsü yusi yuchicho. Yusi yuchicho lanü rore, ko yusi tsü Khrista tsingyucho lanü rore. Yutsi la khümkhüm tase zi linungba nengdang tsü Tsingrangba yu nyichonü, Tsingrangbarü yusi tsü nyichonü du ihsa tsü yutsi la tase zire ko yoro baire. Yutsi ala disohnung tsü Tsingrangbarü amünyi khode ihsanü rorü nangla Tsingrangbanü ihsa müwajünung ko Tsingrangbarü yu kheh hila Genesis lanü Revelation dashi thranü liro hiba yu tsü khode Tsingrangbarü Khristarü tsingyucho, tsingyuro khüdunü Tsingrangba yu tsingyude nünü nyiba, ihnü nyiba, Tsingrangba yu hi nyichonü du yutsi la müla tase zi linungbai hita yoro baire Romrü thüre arüh thüre thünye la. Ihsa apümnü atsalangnü nyi khyünung. Ihnü, ashibülung ku münguba, ashibülung kulang müroba, Tsingrangba yu hi mii müyuchidingba kula pümba, ih yutsi lile, ih yutsi adiuba tsü ko yokhang, ih jangthsanü ih khyang mülang jünung e hütsü. Ko ih jangthsanü ih amüsi thsarü kangrübai. Tsingrangbarü yu müyuchi dhingba, Tsingrangbarü yu mükhi dhingba, ihnü lango lang pümba, nührü tenü ih kula pümnye ih yutsi adiuba tsü ko yokhang, müshitarübai hütsüla tsü. Ko hütsü nyitsarünü mülang jürüba mah ta, Tsingrangba yu ko Tsingrangbanü mülang jünungbai hütsü. Tunüo hila Tsingrangba yunü yoba tsü. Yutsi la müla tase zi, tring tring nü yu linungba tsü, Tsingrangbarü yutsi tsü, yusi, yuchinungbai rübaire. Bible hi yuchinungbai re. Bible la tu thrarü nang tsü khinungbai re. Tunüo hiba Bible la, tafana, tamapsena, maida lingna, khüdunü khüdu te chomangdangna, nü amarara la tatsena ba tsü hila zele re, apüm hila zele. Hütsüeko hiba, Tsingrangbarü yusi tsü, yuchichonü du, ije tsü yutsi la linungbai re. Hütsüeko, Tsingrangbarü yu nyiba la, ihsa tase müze müthsanung. Tsingrangbarü yu khiko nyichoba la tase müze müthsanung. Nyitsarü tsü mah ta Tsingrangba yurü tu toro tu yoro hütsüla ihsa tsehnung linung hütsüde nyümong mükhu ihsa yutsi la tase zenü khümkhümnü linü wünung. Romrü thüre arüh takulanü thüre khüdu Tsingrangba yunü yore nünü Jisu tsü Abüdongba-i pü nyingchokhang ko nü lasih la Tsingrangba, Tsingrangba-nü abi asücho lanü kanglichoiba yutsikhang nü khümchonung e. Yutsichonü du ihsa khümchonü line rere. Ade Tsingrangba-nü yoba tsü. Tsingrangba yu tsü nyitu nyinung ko hütsü nyichonü. Hütsü nyichonü ihsa yutsila linung ere, yutsila linung ko khode hütsüta lirünang adesü Tsingrangba yunü yore. Nühnü ihnü Tsingrangba lasih king apümnü khyücho Jisu Khrista tsü ih münyingang abi sücho ko kanglichoiba hütsüla nühnü khode yutsirünang hütsüde ihsa khümcho linung, Tsingrangba-nü ihsa khümchonung akang linung e ko Tsingrangba yunü yore. Ihsa yutsinü Tsingrangba te langjüre, nyingchochonü khümchore. Yutsi lichonü du, Tsingrangba rüte chingke lichonü du, Tsingrangba-nü ihsa langjünung ere. Ho, hi itsu thre, ho, hi itsu lade, ho, ihnü müdheba dikehre, dikehla ko. Tsingrangba-nü ihsa langjünung e, ihsa langjünung ko ihsa müwajünung e ko yore. Chünye limih hi ihsanü thing müdhede. Yutsi shashisohba ta yonung. Kang khüdu anyüh khüta la mii ihsanü khurode. Khütoi ihsa yutsi tsatsacho ko shachicho. Wa müwanü, yutsi arahkhehnang a. Yutsi mii khütang shachichako, yutsi bichichako, ihsa apümnü müdhele. Pandemic hinü, athikehrü thikehnge, ajarorü mii khütoi yutsi la jarosohcho. Khütoi müthikehsohcho ihsa, khütoi amünyi shitasohcho. Hiba pandemic roba ihsa lümhaba khütoi licho. Atraba khütoi licho. Yutsi hi khütobi sümli, dithingli ta khütobi ihsa yutsi hi shachi, shanaja, zingnaja bichicho. Ihsa parü jangjang mii lümhocho mah do. Chünye ihsa yo nüthingke Tsingrangba yunü yoba la, ta lümha, ta trah, Tsingrangba chah yutsing ko yonge, ihsa lümhocho mah do, trahcho mah do. Yutsi arahkhehnang mii mümüdhe, wünung amüwünungnang mii mümüdhe. Nyitsarü müitaba mii khübirü thrangyita sohrü roh-i, trotaba mii mütrota sohrü roh-i, nyikhacho mah do ihsa yutsi la. Ta chünyang ihsanü khode roba, Tsingrangba yu yor la thingrünang, Tsingrangba yunü yoba la, ta trahnü he, ta lümkhanü he. Yutsi, palu yutsi, palunü müdhele ko. Parünü nü yutsi charge thsanung mah ko. Tsingrangba chah khunü, nyitsarünü, oh, nü yutsi la ochen kehle, mükehle, sünü nü charge thsanung mah ko. Hako hütsü limih la liba, sü yo business sü mah. Nü yutsi la khüdu chorocho thingnungba tsü sü yo business sü mah ta. Nü ko ih tu responsible e hütsü nengdang. Ih yutsi la lirü müliro, ih yutsi la khüm khüm lirü müliroba tsü, ih yo responsible e hütsü. Tsingrangba jingte hi anguchinung e ih yo. Hi tsü ih yo e. Hütsüeko nü ihnü tu yutsi la yaro, khüde yaro, tsüptsinü yanung nü. Alimih kingkebong hiang, atsau du khenyere ihsa apümnü, ihnü lede yore, ihnü mii atsau du khenyere, sekang la atsau thsasong, pandemic mii adela hi tsijang, lede nengdang roche tsijang, ba dangkhidangnangrüba ihsa apümnü, rotarüba, kingtarüba, ta alimih kingkebong la tu kyo ronung nang Tsingrangba rü khehla du lile. Bekhulang, ihsa bekhulang tu choro Tsingrangba-nü tu müdhele. Hütsüeko, alimih tu kyo upside down, limih hi color, müngu tingchoba color lang baba ronung, yusi lang baba ronung, alang thare ronung. Tange, ihsa apüm, Tsingrangba rü yanglih chichinung tsü, Tsingrangba müshirü tashi, yutsi la tase zenü linung, ko yutsi la tase zenü liba tsü, Tsingrangba rü yusi yu lede nyinü linung, lede khinü linung, hide du shangrü thsanung, hide du tsehnung nü ko, yutsi la tase zerü, Tsingrangba-nü chiyanung e, Tsingrangba-nü nü ih langjünung e, hütsüeko ihsa apümrü rong chünye langdinü dikehba desü, ala yutsi la tase ze, yutsi la mülanü linung nü konü, hiba yu khunü apüm te chichore, Tsingrangba yu yuchirü apüm, Tsingrangba-nü müwajüng. Amen. Talümkho, tütrah, Tsingrangba chah yutsing. Ba, yunü chah chakiba, ihsa atsingla tenü khütoi, tsünü ihsa te tsingko. Ihsanü atsauba la nyichoko konü longtire ko atsingta ta akang la sü, hütsüta abi kukhila ko abi ministry la, hütsüta Tsingrangba-nü tu ala müwajüsong. Chünyang ihsa thapchi tsü hinü changkarore, ihsa ade chünyang tinü tikehba tsüta azarüti ko Sunday School Child Authority Board Members ti khütoi nü hiba nohlüm atsauba la kyonü hiba program akoh ngusohcho, nührü apüm te künyangre, Tsingrangba-nü nohlüm kherüti apüm müwajüng. Ihsanü achangka khi müthsanung ta dangkhidangnang yunü khüdu anyüh bichi nü ta zikanü ronyere. Akhudiba la ihsanü dangkhidangnang khenyaba yunü khüdu tsü azarüti nengdang dangkhidangnang khechanung, Tsingrangba-nü, hütsüta arüh apüm jingtsüp kutsüp la yobajang, alimih varü apüm lanü khümchonü yobajang ko ala tsü adela final exam, Khürüla atutinü adela full swing class, offline class tikehnungba ita yusi se chale, khürüla ta kyoyanü lile, ta tsü Tsingrangba-nü hütsüta arüh khyang alimih würü lüpcholanü khümcho, exam la tu alongmüziba müliba tsauba la exam thrayochehnung, Tsingrangba-nü mütozah trong konü akhudiba la yunü tsü bichinü khenyere, anyüla, chakangkang, hütsüta chonü khüdu du khütang lungnyüpnü khyako, Childland Sunday School tsü, konü tsü konü la ita khangdi nü ita rochobai, lung münyüpba, ri münyümba khüdu thsako, ta nyese Tsingrangba-nü hütsüta aronung kangla, akang atsa pekya kinyüpong amütsa apüm tsü changbi chakonü, lungnyüpnü kang atikehlanü atsauba la hütsüta full swing lanü, Tsingrangba rü amüwanung la, hiba Childland Sunday School tikehwünung Tsingrangba-nü mütozah trong konü, hütsü nengdang sü hütsüta khenyere. Ko asangula ihsanü Tsingrangba te kihchinü rochode aru hiba program atikehnü achangkachi langnü rocho nengdang abi khyang anengse chonü hiba yunü asang hiri bichi ihsa müchangnü dangkhidangnangnung ko yukhyah khüdunü ihsa atsiwangbanü zikanungba abi te kihchinü yingre ihsa müchangnü dangkhidangnangre.